Стигалкъекъа-беттан 7-чу дийнахь схьадаьлла магийна ерриг Бангладешехь ун даржарца доьзна цхьана баттахь, эха баттахь къевлина латтийна маьждигаш. Дака шахьарахь коьрта ларалуш долчу Байтул-Мукъаррам маьждигна чубоьлхучара леррина дилла деза куьйгаш, ларъян еза дистанци. Маьждиг шаьш схьадаьлле, цунна дезинфекци йина чуьрчу белхахоша. আমরা প্রথম এখানে নামাজ Коронавирус бахьанехь цхьана баттахь, эха баттахь къевлина лаьттира маьждиг. Тахана дуьххьара де ду схьадиллина, хӀинца тхо цхьаьна ду кхузахь. একসাথে জামাতে Кеста кевнаш даьллалур ду, чугӀур ду тхо, дистанци ларйийр ю. নামাজ আদায় করতে চাই। এই করোনা ভাইরাস চলছিল, করোনা ভাইরাসের কারণে Премьер-министран омрица дихкинера маьждиге лела, цу чохь ламазаш дан. Тахана рузба тӀекхочуш схьадоьллур ду маьждиг. Оьшуш дистанци латтош ламазаш дийр ду оха. মসজিদ খোলা হয়েছে। Ша бахархошна уьнца доьзна тоьхна хилла декхарш малдеш ю Бангладеш. Еарин дийнан хаамаш бахарехь, коронавирусах велла махкахь 196 стаг. Уьно лаьцна ву 12425 вахархо.